Hello, kei ka min Sanpi hi, tuni pen cidamna tawh kituak a maw. Ya, special guest khat U Kimte maw, Nu Kimte, thudot nop a tuamtuamte tawh dong ding hi ung tun a, a masa pen in a maw, nang le nang maw, nong kimeisiat thei dia? Kei le kei kimeisiat thei mah ing. Kei ka min pen, ka min pi Lian Sian Kim, a tamzaw in a Kimte, Nu Kimte ciang kithei maw. Tulaitak ka umna khua pen Tulsa hi in a, ka pasal le tanu thum tawh Tulsa na om ung. Ka nasepna pen Saint Francis Zatopi, Tulsa khua sunga om Saint Francis Zatopi ah tuna piu RN na nasem ing. Tutung kong dot nop uh pen maw, nidang a themcik thau ngei nei ca tua, nang in na bangcia tuna maw, gawng kik maw, tua na body change kik maw, tua teng pen hong dong nuam ung, lunglut ung maw, tua i ciang a bangci tuate pawlkhat themcik hong gen thei dia? Hong gen thei mah ning. A limlim in a maw, na thau lai pong bangzah pha ngei na? Oh, ka thau lai maw. Pong bangzah pha ngei hiam cih leh i gen ding bang i mai bang zum zezen e. Pong 100 le pong 70 bang pha ngei hiam. Oh, pong 100 le pong 70, kg a hi leh. Kg a hi leh tuat ngei keng in a 2.2 tawh na na sa leute. Ok. Lungdam hi leh. A limlim, tua khizawh ciang maw, tawmkhat na thau hang a maw, hih haksatna na nei tawmna hi, na lupna hi zong ai kei leh, na pai sung na pai tohna hi zong maw, nang in a na pumpi kilamdanna om na? Om peuhmah. I thau ciangin a bang nuam lo pen hiam cih leh, i pumpi hi kigik e maw. I pumpi kigik in a, tua khit ciang a, tua pen ei, i pumpi a pawtham ci ni maw, a pawtham pen kigik ahih ciang a i sung zong gik pah e maw. Tua khit ciang a i sung a gik tak ciang a pen bang in a hong zui hiam cih leh, self esteem kinei nawn lo maw, cih nopna ei le ei, i lungneuna khat om e. Ei, hoih kisa nawn lo e. Ci mai ni. Ei numeite pen kihoih nuam i ven maw. Kihoih nuam i ciang a, i hoih nop za i hoih theih loh tak ciang a pen ei le ei zong i lungsim khat neu e maw. Hi na i hoih veva lo hang a ei tamatna ciang khat e maw. Tua dan a i tun zawh loh ciang i lungsim neu hi na, tua ciang a i ci zong gik maw. Tua le bel a diakdiak a bang puan na lei ciang bang ci feeling na nei a? Ka laisai tua bel, a nawngkaipi pen hi puan lei leng kei ka nungak lai a pen, ka pasal nei a pen pong 100 le pong 30 a pasal nei. Tua ciang ta ka neih tak ciang a pen, numeite pen i ta neih khit ciang a kikhang in a kei bang bel a kiam nawn lo pawl kei ciang a. Tua khit ciang tua hun lai khawng a zong ei kikhang lel ahih ciang a, aw, ei a thau nam ei ve maw ci dan a ei le ei zong kingaihsun lel in a kihanciam veva lo maw. Hi na TV khawng a pen TV khawng a cawnya khawng i muh ciang a, aw, kei pong tua zah tua zah kiam kici in a. Ei, kei bang bel um lo piang thei kei a ci ngiat e maw. Um lo in a, a hiang a, tun bang ei a, tua dan ei ta ka neih khit ciang a, pong 100 le pong 60 hi na ka nau pai lai. Nau ka suak khit tak ciang a, pong 100 le pong 50 pan, 55 pan kiam nawn vet lo. Tua hi ciang a pong 20 val, pong 30 dekdek bang maw. Nungak lai le ta khat neih khit ciang a, kilamdang ahih ciang a, mut puak bang hi le a kimut puak tawh kibang lian e maw. Hi na, tua khit ciang, tua dan ahih ciang a, first, a masa penpen, puan lei a nau suak khit ciang a, puan lei a ka pai tak ciang a, ka lung a kiat dan bel maw. Hi na, zi pai, ka puan silh ding om nawn lo ahih ciang a, nau pai puante la kisilh nuam nawn lo maw. Zi pai hi na, tua khit ciang, kiteh kei, nidang pen small size khawng, medium khawng kingah ci ni. Tun pen small size nidang a ka kiteh theih teng, ka kitat teng pen la zel in a kiteh leng piang vet lo, a lawt tam kei. Ahih ciang a, ka lung kia kei e, ka lung kia kei in a tua teng tawh leilo khawng a ciah kik zel in a, ka nau pai puan teng mah silh kik zel ci dan khawng e. Hi na tua dan mah hi, tua khit ciang a, ka thau zaw a sawt tak ciang a pen ei a size zong kithei in a, a hiang a zi pai sem a pen kia a ngei lo maw. Hi na haksa sa e. Self confidence zong Self confidence zong kinei lo tuam mate. Hi na. Tua le, tua na hih na body na change ding a maw, na gawng kik ding a pen maw, na tua na pong na khep ding a maw, tua pen bang penpen in nang pen push hong hih penpen a? Motivation hong hih pen maw. Motivation hong hih pen bel, ta thum ka neih khit ciang a pen, ta khat i neih sim a pen, ei numei a thau namte bel, pong 10 ta, pong 10 ta, kikah liahliah e, kibehlap liahliah e. I tun kibehlap lo napi a phei lam kibehlap e, ciang mu thadah tektek e maw. Tua khit ciang a, ka pasal in a, ka lawmpa in a zong, nang na kum tawm lai hi, hanciam in hong ci kei a maw. Ei, i zak thadah tak ciang a pen i lawmpa kiang a, ngai nawn lo na hiam, kong kici pang maw, kei ei le ei ki-defense na ding a, i kikakuai na ding a maw. Nang le nang, ngai nawn lo na hiam, kong kici pang maw, kei ei le ei zong ki-ai-ah tuan lo e maw. Tua hi na, tua ciang, ka nasepna pen hi, bang hi a, numei, tuna piu pen numei kitam maw. Numei kitam hi na, tua dan a, numei, ei mite bek hi lo na, American te zong pen hi pong tawh kisai, overweight tawh kisai a, thau luatna tawh kisai a, amau zong, bang hi a, haksatna, hamsa a sak mahmah khat uh hi na. Ko tua dan a kigen thei zel e maw. Tua khit ciang, tua pan a, tampi tak mi tawh ka kiho ciang a, amau ka lawmte ka naseppihte kudang zong, kei tua zah kiam ngei ing cih dan kong kigen tak ciang a pen, oh, a piang thei hi lo maw, ei zong hanciam leng piang thei hi lo maw, ci khat e maw, ka lungsim sung a hong lut e. Kei zong hi ci ka thau bel ut nawn kei ning, kei le kei ki-challenge peuh mah ning, hanciam ning ci na. Tua dan a, bang hi a, tha la kik e maw, tha la kik, piang thei ding hi ci khat tawh tha la kik. Tua hi leh, tua dan a na gawng kik nang a maw, na an nekte maw bangci khiam, ahi kei leh exercise bawl ni na, gym pai zaw maw, koi pen ni na nang pen maw, kiamsak pen maw? Kiamsak pen. Kiamsak pen, okay. A dik a pen maw? Pong, i thau luat a i pong i kepna pa le pen an nek hi ziau lel maw. An nek pen nambat khat hi na, a gen uh ciang a pen, diet maw, an nek pan a pen 80% kikiam ci. Exercise pan a pen 20% bek kikiam ci maw. Hi na, tua, kei bang bel hi lam a te a hi dan uh keto diet ci na, keto diet ci ciang a pen, a khum pa vet lo maw. Hi na, carb pa vet lo diet ci khong zong ka san le a si tam lo kei, cheese khong bang khong tam lo kei ciang a piang sa lo. Tua khit ciang a, Weight Watcher ci na, Weight Watcher ka lawmte nang gen na, Weight Watcher pen hoih mahmah hi ci ka kankan le tua pen ciammai tawh kituaksa pen, damna lamsang tawh kituaksa pen. Amah an ne ding, a hiang a an nek pen, tua teng, tua teng, tua teng ne ding in a, tua hi le a thauna tua zah, tua zah om in a maw. Hi na amau pen point system tawh ci ci le, hi ci le. Ni khat a point bangzah ne thei cih dan tawh e maw. Tua dan a um in a tua pen, tua san. Tua san in a kha thum san in, kha thum ka san le kithei maw. Kithei in a kilamdang. Hi na kal khat a khat vei ta a mun a va pai in a pong kiteh zel in a pong nih khong kiam maw. Hi na, healthy diet, healthy weight loss a ci uh ciang a pen cidamna tawh kituak a pong kiamna pen kal khat a pong 5 kiam lo ding, kal khat a pong 10 kiam lo ding, kal khat a pong 2. Pong 1 na kiam a le zong hoih mahmah. Point tawm bek na kiam a le zong hoih lai maw. Hi na tua hi ciang a tampi kiam khat a kiam sawm lo ding na, damtak, damtak, damtak a kiam ding ci pen ciammai tawh kituak, damna lamsang tawh kituak penpen maw. Tua ciang a, sauvei zong khan zaw maw. Hi na a dik a pen, a masa penpen pen tua Weight Watcher tawh kipan in a. Hiang Weight Watcher ci ciang a pen amau hi lam a te an nek dan tawh amau hi uh in maw. Hi na tua ciang a, hiang a, ei, i an nek dan pen hi lam a te an nek dan hi lo ei ciang a. Aw, amau hi dan hi le, amau i point tua dan tua dan pia hi le. Ken an ka huan ciang bang ingredient teng zang, ken bang an ka huan ciang ka an, ka meh sung a bang teng zang ka hiam ci tawh. Kei lifestyle ding a khek e maw, kei lifestyle ding a tua dan a khek in a, okay, ken tua ci tua ci hi leng, tua dan, a chu sa tua za hi leng hi a thau tam pa ci dan a e maw. Tua dan a kei lifestyle ding a hi kik in a, a hiang a tua idea khat ka ngah tak ciang a, sum pe nawn lo in a kha thum khit ciang a kei le kei a hi ta maw. Hi na, tua pen a dik a bang hiam ci le, kei ka kiam napi pen, buh, i buh nek maw, i buh si nek. Tua pen shawh. Hi na nidang a buh si ka nek ciang a, ca, ca ne maw. Tua ciang a tampi tak ke ong bel, tampi tak ne lel maw. Hi na a hiang a tua pen tun ka nek tak ciang a pen i buh si pen khiam, tua ciang si pian cih khong zong khiam maw. Si pian hi sang a, khamtung a, i Zo an huan maw, Zo meh huan ci dan te pua le maw, tua dan a, sathau tawm cik hi na, tua ciang tui tawh behlap ci dan khong e maw, tua dan khong a hi na, tua khit ciang ka nek dan kong gen suak dia, nong dot na pom lai dia. Nong, na an nek dan maw? Nong lak thei a le, nong lak pah le, an nek dan kilak pah le ngai ve maw. Tua hi na, ken bang pen scale khat nei se maw, pongtehna a neu kiukeu khat nei na. Tua khit ciang, tua ka pongtehna pen teh nung se kei ve. Hi na hi Kan nek bang pen, hih bang pen buh sih maw. Tua nidang a pen, hih buh ka nek ciang a pen, hih zah li bang ne lo ding kia. Buh sih maw. Hih zah li bang ne ding ina. Tua ciang a kei le kei hih khuen ka kipiuh ci ni maw, kei le kei ka kiphal, a nek khat ciang a buh sih bangzah ne ding ka hiam cih pen 3 ounce ah maw. 3 ounce ah hih pen a hoi khat, a hai gikna tawh zero kha lo ka hih ciang a maw. Hi na hih pen 3 ounce ah dan hi na. Buh pen 3 ounce ah maw. Buh pen 3 ounce ah hi na. Tua khit ciang a hih buh pen, tun hih bang pen ei i ankuang ci ni maw. I ankuang hi na, hih buh pen hih i ankuang ai ci sung khe leng. Hih zah mang pha veve ve. Hih bang pen a tam pen pawl ai ve ka nek ding a maw. Tua khit ciang a hih an i nek ciang a tun en buh bek kithuk maw. Tua khit ciang a meh i a kuang khat a kithuk. Meh hih bang. Meh kuang khat a i ci kithuk ina, tua khit ciang buh pen a hum a nen a kithuk ci ni maw. Tua ciang a meh dang teng kihel lai, kihel lai ciang a theih loh pi a tampi kine khai. Tua ciang a an tampi nekna pan a i pumpi sungah a kisam lo maw. A kisam lo a thau teng kibehlap ina. Hih ci ka nek tak ciang a na tha a zawm kei hiam ong ci. Zawm vel lo, ka tha bang dim tetek, um tetek, nasep bang hat tetek ci dan hi na. Tua khit ciang a hih pen bang tawh phih ka hiam cih leh hih pakan khat pen sa maw. Tua ciang sa, a si pian tam pa lo sa. Tua khit ciang a hin ti hin yuat ci dan maw. Tua khit ciang a tun hih bang sa tawm tawh hih dan a ne ding ina. Tua khit ciang a tun hih bang pen den deuh ma, lak nuam kei ciang a den deuh ma ka sup piuh hin maw. Hi na tun hih bang pen sup hi na veggie hon khat kihel thei maw. Veggie hon khat kihel thei tua ciang a yahta om na ding a sa maw. Ei protein pen kisam mahmah. Protein i lei tak ciang a zong hih bang pen aksa a tak liuliu, ei pau hi leh a tak liuliu lim kei luai cih ta pawl leh maw. Hi na ei a pen a phei khawng mah, a thau khawng mah pa leh lim kisa maw. Hi na ken bang pen hih chicken breast ci na, chicken breast pen lei thei mahmah ing hi na. Hih dan a sup piuh a bawl. Tua khit ciang hih teng a a namtui ding a kei hel nop teng cetun ni cetun phiu lo thangkang ci dan te khawng e maw. Tua dan khawng hel ina tua ciang a hih ci ne leng pen, hih ne leng pen bang kei bang ka dinna man tai ve. Hih ne leng ka dinna bang a man phial tua ciang a kei le kei en a tai phi zawh kei a le i lung a kim zawh nai kei a le buh tawm khawng tawh hih bang buh a lang hih bang maw, a lang khawng tawh ne ding ina tua ciang a ei bang zasan meh kibawl ai ciang a maw, zasan meh khawng tawh behlap ding ina i ci ne leng pen gel vah lel. Hi na a hiang a pen ama sa pen ei pen i an nek ciang a pen tampi tak a ne a, a cin kipa phot, kizongsang phot ai ciang a maw. Kizongsang phot ai ciang a tua pen themcik khat bel lungduai kul e maw. Hi na hih cia ken bang bel, hi ma. Ken bang bel hih dan a tawmta, tawmta ka nek ciang a pen ni khat a an tun bang pen thum vei i nek sang a li vei khawng ne ding e maw. Tua khit ciang tua a kikal teng a nahtang khawng ne e, hih dan a maw. Nahtang ne leng kei bang nidang nahtang duh ngei lo, hiang a hih dan a hoi khat tak ciang a weight shot ding ciang a nahtang pen khat ne leng kiallap ina maw. I gilkial mahmah laitak ne leng a dang kisam pak lo lele maw. Tua khit ciang a snack ding a pen hih a pualam a, a khum khawng i lei sang a pen hih tabawa a apple ci khawng maw. Tua hih apple zong bel khum veve maw. A hiang a pen hih tabawa a khum ai ciang a i pumpi a ding a thau lua tam lo maw. Ci dan. Tua khit ciang a hih khat ci ni. Tua khit ciang zingsang a teisa pen breakfast pen ne lo a ki-um thei lo ci ni maw. Breakfast pen ken bang pen bang hi a, aktui ne den maw. Aktui ne den ina. Aktui pen a huan a zong kine thei. Huan ding na coffee tawh meh ding ci dan e maw. Coffee tawh meh ding ina, tua ciang a ken hih dan a kang leng zong kingah maw. Tua ciang aktui ci ka kan tak ciang a pen sathau cingsak deda lo. Hi na tua sathau a kapte na thei a. Hih dan a phiante pawl maw, spray te pawl, a spray te pawl pen ka sik bel tungah i ci kap ziau ina tua ciang a aktui khauh ina kang ziau maw. Kang ina tua khit ciang a hih pen hih ci ne leng zong lim lele maw. Tua ciang a hihte pen zero calorie tam vet lo a hih lunch meat maw. He, Mangpau a lunch meat te, sandwich meat te maw. Hi na he, calorie tam vet lo. Hih pen calorie 50 pen, tun an i lei tak ciang a pen en nutrition facts kisim, sim ding pen haksa kisa e maw. Hih sim leng tun hih teng a pen total carbohydrate pen 2 gram bek pa e. Tua pen tawm mahmah e. Tua pen serving khat ciang maw. Tua ciang serving khat ciang a calorie pen 50. Tun hih bung khat bekbek a serving pen nek bangzah phasak uh hiam cih leh, serving 4.5 serving ci maw. Ounce 2 ciang a serving khat ci maw. Hi na tua pen hih dan khawng zong i sim theih ding kisam e. Hi na a dik a chu shot shawh ding maw. A chu lamsang, a khum lamsang shawh ding ina, a khum lamsang i shawh nadinga tun hi tengah pang pen carbohydrate, total carbohydrate a ci en ding a, sugar en lo ding maw. Total carbohydrate pen 2 gram hileh a tawm lam hi ta maw. 15 pana 40 khawng hileh pen serving khat cianga 15 pana 40 kikal khawng bang hileh pen a tam pawl hi ta maw. Hena tua pen ken hi cih lai ina, no zong hi leu teh lim peuhmah. Hena ken hi cih lai ina, cik koih ina, kei bang ka tanu a neu penpen tawh hi pen lim ka sak mahmah ve. Hi cik koih ina, hi ci zial piupeu e maw. Egg roll dana maw. Egg roll dana maw. Hi ci zial piupeu ina, tua khit ciang a sauce duh kei cianga ketchup maw. Ketchup pen amah a khat calorie tam lo hi leuleu maw. Tomato sauce hi leuleu cianga maw. Calorie pen 20, tua pen 20 bek hi ina, tua pen hi ci hi ina. Tua khit ciang coffee khat tawh meh leng tei sa ding simpi mahmah. Hin maw. Ciamsak na ngai sa. Lungdam ei. Let's do it. Lim mai. Lim mai. Lim mahmah. Tua pen hoi khat coffee pen maw. Ken bang pen nidang coffee ka phial cianga coffee pen cik ding, khum ding. Kei duh dan. Khum tua pen, tua condensed milk te maw, tua nusi te tampipi theh ding ina, coffee zong ciksak ding. Concentrate maw. Hena tua condensed milk pen bang hiam cih leh nawi flavor, nawi zu flavor le cikhum bekbek a hel uh e. Hena i cianga khum tam mahmah maw. Tua i cianga ken tuate zang nawn lo ina, bang ia, hoi khat nawi hui, a huite maw, nu hmuhte zang ina, tua khit ciang, tua cianga tua sitaja-te maw, hi ei lam pang hi leh diabetes te a dinga maw, sikhum zunkhum neite a dinga kibawl sitaja thote maw. Tuate hi leh tua sitaja thote ne thei leng pen tampi tak ei a dinga calorie control thei e maw. Hena tuate pen zero calorie hi phial maw. Hena kei tei sa tua pen coffee hai khat tawh hi tawh tei sa hi pah. Tua cianga sun ciang ina hi dana ne, tua ciang salad khawng zong ne maw. Salad khawng zong ne. Hena tua khit ciang tun pangmuh bang hi ia, i tangang tawi lela kei ve. Pangmuh bang pen amah en khum lo kisa lel hi ven maw, pangmuh khum lo hi ven maw. A hianga pangmuh khat ciang ina, slice khat ciang ina pen calorie 60 om ahi ve. Hi pen carbohydrate, serving khat cianga cina, serving hi, slice nih pen serving khat a tuat uh in maw. Hena hi tenga total carbohydrate pen 23 tak ahi ve. Oh, tam ei. Hena tam ahi ve maw. Hena tua i cianga kei bang pen ka kiam nop mahmah laitaka pangmuh bang a ne ngam lo kai ve. Pangmuh tun bel ne kik ta bang ci leh kei ka kiam nop za kiam ta kei ca control ta kei cianga maw, tawm cik ne ta. Hena cih dan hi. Tua khit ciang tua dana i hoi khat theih ding maw, hi i et theih ding kisam maw. Tua ciang ina a dikah pen kei nek dana ne leute ei mite bang pen tampi tak, mi tampi tak uham kum 40 pha khit cianga sikhum zunkhum a nei kitam e. Hi dan hi leh, hi dana zui zo leng pen sikhum zunkhum te a dinga hoih mahmah maw. Tua cianga zatui na nek ma uh a pre-diabetic ci a, pre-diabetic hi cei ci a siavuante nong gen nak leh lamseu ding. Tua khit cianga hi dana an nek tui dawn hi dana control ding maw. Tua ci hi leh buhsi pen a dikah pen en buhsi khum lo kici, buhsi pen a khum tam mahmah ve, carbohydrate tam mahmah. Hena tua i cianga buhsi zong tampi tak control zo ding maw. Hena a dikah buhsi pen ei a ne chat maw. Cih dan hi. Hena a nek tui dawn lamsang tua bel tua dan, tua teng hi lo dia, a hoih dia. Tua le a nek tui dawn pen hi dan ina, kizawh ciang exercise na bawl pen nang le nang i lungsim suaktak dana bawl maw, hi kei leh bang pen en ina ette ina bawl cih dan. Na bawl dan themcik ong gen kik o. Okay. Exercise, weight shock ka pong ka khep tunga pen exercise tawh pan pah lo maw. Hi dana a nek tui dawn tawh pan ina tua khit cianga ka cih dan mah a pong nih pong thum kiam in maw. Kal khat a pong khat pong nih cih dan kiam kai cianga. Tua hi leh exercise tawh thuah leng, exercise tawh hi leh hoih zaw in teh. Exercise tawh thuah khawm leng hoih zaw ding cih tawh. ngaihsutna tawh exercise hi na. Exercise pen kei gym a pai ding hi leng pen gym pai nading i kithawina teng tawh bang teng tawh an thei a hun bei ciang a ei la, ta thum tawh nau nen tawh full time nasepna tawh i ciang a i hun kicing zo lo e. Tua i ciang a ken bel hi a tai nasette khat lei maw, man ham khol lo. Khat lei in a tua tai maw, tua pen cardio kici. Cardio pen pongkiam nading a hoih pen. Hi na cardio tai pen maw, i lungtang sai, kisai sak e maw, i lungtang sai hi na. I tai tak ciang a minute 1 a i lungtang pen 130 pan 160, 170 kikal a maw, kisai nawh le pen tua pen i pongkiam nading a hoih pen tua pen i pongkiam baih pen. A yang a cardio i hih tak ciang a pen a dang hi a muscle tone te pen maw, ong citsak lo e maw. Hi a muscle teng pen i cit theih nading a pen hoih khat kisam leuleu bang hi a tuamtuam hi, a gik domna cih khong maw. A yang kei mang bel tampi hih zo lo kei ciang a kei a ding a simpi ka sak penpen bel DVD lei. Exercise DVD lei in a maw, hi nu a lei in a amah a cawnya sak tawh bang kibang zezen hang maw ta. Hi na Jillian Michael ci in a maw. Hi na amah DVD bang li le nga bang a lei kei ve hi pen a vek a kihel le. A hoih sa mahmah kei ve hi pen amah cardio ci in a lungtang a kisai zong pa. Tua khit ciang a strength ci in a, hi pen strength ci in a hi, bang hi a i muscle teng maw, hi a hoih khat na maw, a weight mahna cih dan khong maw. Tua zong pa, tua khit ciang in a abs ci in a i gil a ding zong pa nam thum a kigawm maw. Hi na hi hoih mahmah. Tua khit ciang a hi pen strength bek hi na, hi pen weight lift dan hi na. Pong 10 ciang bek hih zo ing a, hi minute 30 ta. Maw, workout khat ciang a minute 30 ta hi za. Minute 30 he. Nai khat khat kisam lo, minute 30 ta. Tam mahmah ve maw. Hi pen i numeite a ding hi bang hoih mahmah hi pen killer buns and thigh ci in a, i tawk khong e, de a pongsan a hoih ding i deih leh, ci khong i phei khong e, ma cit ding i deih leh, ci dan in a. Hi nek nek ing a hi zo taktak ing ken bel hi bel tabaw ciah pen ing maw bang ci lai vek a kihel lai ciang a maw nuamsa pen ing. Hi na exercise hi tak ciang a, i dan a i muscle teng kicit in a, kai ne na lo en dei a, ci dan tua. Tua hi exercise ka hihna hang bel tua ciang i um nuam maw. Hi kei leng bang i ci kei a. Tua le, tua nang i na thau lai a na body khiat ding a maw planning na soih le maw, tua khit zawh ciang tuna na body ngah maw na khep khit tua pen bang kikal sawt ka cih ciang en, i thau ding pen kum 1 kum 2 tawh kithau ziau lo maw, kum tampi tak i nek khit ciang mah kithau ai ciang a. Tua pen i kiam nang zong pen, hi dan a hun tomno bek la ziau a kiam maw, hi kei leh hun bangza la nang hi dan a na body hoih zaw deuh maw. Ok, tua pen koici hi ka hiam, kha 9 panin a kum 1 bang sawt phial hi ciang. Kha 9 pan kum 1 bang sawt phial maw. Hi na ken mi na zatui zang na hiam ong ci, zatui zang lo ta bawa exercise tawh tua ka gen dan teng mah tawh hi maw. Hi na tua khit ciang, kum 1 phial hi mai. Tua kum 1 khit ciang a pen. He, kum 1 khit ciang a pen a tet a sin, a tet a sin om ina tua pen kiam zel ka zel a i an nek tawh le i thadah dan tawh khat vei ciang kithadah thei ciang a maw. Hi na pong 5 kikal bang pen kah zel kiam zel maw. Tua bang hi ciang a oih piang kei ci na kihoi khat kik zel a ei le ei maw. Hanciam suk kik zel a. Kithei kik zel maw. Tua le nang maw, zato siama la sem lai tua ciang a hun bit dang a na cih dan ma maw, na hun pen maw, tua dan a hi na diet plan maw, hi na diet plan tawh, tua khit zawh ciang exercise na hih tawh, khit zawh ciang na ta teng tawh, na lawmpa tawh, na invite teng tawh, na full time nasep teng tawh pen, tua pen na hun pen koici a nang zang? Exercise ka hih nading a maw. Exercise ka hih nading a i ngah bangbang zang la le maw. I ngah bangbang zingsang a i ngah le naupang teng sang kah sak khit zawh a i ngah a le zang tua khit ciang a, sun laitak a ka man a le sun laitak a hih maw. Tua khit ciang nasep pai ma deuh khong tun kei bang pen zan a na sem kaih ciang a nai 6 le lang hi le nasep kuan ta maw. Ci dan kaih ciang a nai 5, nai 4 le lang, nitak nai 4 le lang ka kisil ma deuh khong a maw. Tua khong a nai lang sung khong hi ina tua khit ciang kisil ina kithawi ina nasem pai ci dan a maw. Ka hun zang ing ina. Tua le ni khat ina mihing ina pongman taka maw, hi dan a diet plan ahi lo, pongman taka i an nekte pen calories bangzah bang ahi thei tam? Average a pen calorie pen 1800 pan 2000 maw. Hi na, tua pen normal taman mihing khat i an nek ding cia hi, ciamai lamsang tawh kisai a maw. Mipilte a gen. Hi na, a hiangin a, ei a weight short nuamte a ding pan bang bel 1000, 1200 ci khong ahi kul maw. Tua dan in a, hi na normal dan a ne ding in a hi leh. Tua pen diet hi leh maw, en pen tua leh en a tom pen 1000 bang, kei leh 500, 600 bang, tua bang. Ni khat a i nekna pen en bang ci ding hia. Calorie bangzah bang kiamsak kik ding suak pen maw. Kiam kik ding maw. Tua leh, na nek zahzah, 1800 pan 2000 calorie na lete, a tom pen bangzah kiam kik zo ding. Exercise bek tawh nek khiam nuam keng e, exercise bek tawh hi ning e na cih leh, exercise bang bel deih tak a hi intense exercise cih te pawl maw, na hih kul in cin. Tua pen tampi tak mah na burn kul in te 800 bang mah maw, 800, 1000 bang mah burn kul. Tua lamsang a bel expert keng e na, a ti ciang gen thei keng a hiang e na, a nek khiam lo a, nang in na pong na phak zah ding sang a, na pong a tamzaw mi khat na hih leh bel tampi tak maw, exercise tampi tak na hih kul kha in te. Okay. Tua leh hi, nang i tua na body weight na khep tawh maw, tua pen na innkuanpihte ne bang ciang panpih uh hia? Ka cih ciang tha hong pia maw, ahih kei leh hih se dau ci dan, koi dan a tomtom maw, koi ci a amau nang hong support zaw maw, ahih kei leh hong support lo ci dan. Hong support e, ka lawmpa bangin hong support lua, ma bang bang. Hi na, a hiang a, bang hi a, exercise khong hih ciang themcik khat hun lak kul pian ahih ciang a maw, khat vei ciang a, i vai a tam ciang a, a nawngkai hun bel om thei maw. Hi na, a hiang a, hun bel lak tantan kul maw, lak teta kul maw. Hi na, hong support e, ka innkuanpihte hong support e na, tua ciang a amau zong hong ki-angpanpih peuhmah e. Tua hi leh hih, nang in na thau hun lai pen bang kum teng khong ai leh? Nau suak khit zawh ci leng 2010 panin a, 2010 panin a, tua ciang hih ka weight short ka kipat pen 2017 September kha ci leng kum 7 sung bang, 2010 pan 2017, 10 kikal sung teng ai ve. 2010 pan a 2017 dong bang hi leh, kum tampi maw, tua kikal ah kum 7 suak ve maw, tua bang hi na, tua kizawh ciang a nang 2017 a bei lam ciang a nang hih na diet plan pen kipan in tua ciang exercise te hih nai ciang a, tua kizawh leh tun 2017 tun 2020 na, tua hi ciang a tua kikal ah tampi tak na kikhaihna om ding ci leng maw, tua pen na kikhaihna pen bangzah bang kikhai? Tua lai a le tun. Tua lai ka kipat lian a pong 170 maw. Hi na tun pen pong 125. Ci leng pong 25 kiam suak veng maw. Hi na pong 50 kiam nuam ing ci a, 50 mah tung teta nuam ing ka cih leh, lawmte in a gawng lua ta te ing cih ciang a, kei ka kim ka pam a te ka ana na tua short nawn lo e maw. Ci dan hi na, tua khit ciang in a, exercise tua bang tua hi kei ciang a pen hih i gil lam sang a kithei mahmah e maw. I gil lam sang tampi tak bel ei nau nei i ciang a kiam zo nai lo e, hih six pack khong kinei zo nai lo e maw. Hi na a hiang a hih ciang a tun zong pen kei bang bel kei ka lungdam mahmah maw. Hi na nidang a ka gil hi ka kawng maw, ka kawng hoi khatna pen lemmat 37 le a lang bang pha ngei ei ve. Hi na tun ciang a pen lemmat 20, he, ka kawng lemmat 37 maw, hong teh leng maw. Hi na 37 pen koi tan hiam ci leh ya. Oh. 37. 37 hi ka kawng a neuna maw. Hi tun hi ca bang. Hi bangin hi leng, hi ca bang, hi ca bang. Hi na tua ciang hi ka gil pen, hi ka gil a tui na san pen maw. Nidang a lemmat 40, 40 a ngei ve ya. Tun hi dan a maw. Hen. Ci dan a tampi tak kikhai e. Hi na tua ciang ka puansilh zong pen, tun, ka puansilh pen hi, nidang bang size dong a size pen, size 12 dong. Size 12. Tun ciang a pen size 4. Wow. Size 4, ei kei le size 2 maw. Tampi tak kiam. Tampi tak kiam suak mai ngei. Tua leh nang pen nau na suak ciang a ki-at maw, kei le? Ki-at. Tua leh ki-at, a ki-at nupi tamzaw bang ki-at ding ci leng maw, tua a ki-at uh ciang a, hi exercise bang a bawl uh ciang tua a ki-atna a hi a liam ma pen maw, koi ciang exercise a bawl uh ciang a tua pen, Lauhuai maw, lauhuai lo, bawl theih lel maw? Tua bel a dam dong ngak kul ding e maw. A dam dong ngak kul ding, kha 6 khit ciangin a damdam a hi, a nasa lo lote tawh kipan ding e maw. Kha 6 khit ciang a nau suak khit zawh, kha 6 khit ciang a lamsiau ding, tua ciang tai thithit ding cih dan khawng maw, cardio khawng tawh kipan ding e maw. Tua ciang a hi, ei tha cih khawng, a nasa lote hih lo nai lo ding e maw. Hi na tua hi leh kingah lel. Tua leh body hi, na body na kiamna tawh maw, tua kuate a diakdiak a tha pia nuam pen ni a? Kei dan a nupite mate, kei dan a nupite tha pia nuam ing hi na ei, nupite hi na ei pen hi teng a i tun ciang a, a nek tui dawn zong lim hi na, zong kina ziahziah kam lim thei cih dan ei ciang a kithau thei hi na, i thau tak ciang la, a nek ciang la kikhiam nuam lo, i thau la kideih lo cih dan te pawl ei ciang a maw. Hi na hiang, themcik khat ei le ei kidek siam hi na mate, a nek mangte pau a portion control ci na, i nek zah khiam maw, i nek zah khiam tua ciang a, i nek pen bang kine hiam cih zong pen ki-en cik in a hi leng maw. Tampi tak, bang hi a hoih, phattuamna nei ding ci a um ngiat ding zong kei tungah zong piang ei ciang a maw. Hi na kei dan a nupi nau neisate zong lungkia kei un, piang thei lua hi pong, kei bang ka nungak lai a, ka pasal neih lai sang a, ka pong sang a tun ka pong kiam tawm zaw maw. Ka pasal neih lai 130, tun 125 ei ciang a. Hi na i nungak lai sang a kihoih thei zaw hi. Ka lawmpa in zong ci mai, na nungak lai sang hoih zaw teng ci. Hi na a man zong man, kei zong ei kilungkim ta maw. Tua leh tun na deih zah, na goal pen, nang pen pong 50 bang na kiam ding na ci hi na, a hiang pen na goal pen ngah nai lo, a hiang pen hoih phek kisa ta, na kim na pam a te zong hoih phek ci ta ei ciang a maw. Tua pen, tua lai a, nang i na confident le tuna na confident pen bang ci, confident bang nei zaw maw, ei kei le koi ci a nang i na feeling? Oh, confident bel gen na veng lak om lo e maw. Zong ei le ei zong kithawi leng pen nop zaw e maw, i puansilh khawng zong nop zaw ei ciang a, i umdan zong nuam zaw ei ciang a, i pumpi i umdan nuam peuhpeuh le i lungsim zong nuam pah e maw. Tua ciang confident zong tampi tak kinei tuam maw. Hi na, ei, aw, tha hong kisa lua tam, ei kei le ka puansilh hoih kei lua tam maw ci a, nidang a i kisuansuan dan bang nawn lo na, tun bel tampi tak i um nuam ta maw. Tua khit ciang, dena ka gen ding ka mangngilh. Pawlkhatte na pen gawng lua tate, gawng lua tate ang ci pawlkhat om maw. Hiang ina, ei le ei kithei le le, ei goal pen, kei ka weight, kei ka tun bangzah pha. Tun hi camai ei ya gen hi ciang a, camai ei ya gen leng pen maw, BMI ci na maw, body index max maw, body mass index hi zai. Tua pen BMI ci na, ei kukhana chusa kigen suak ve maw, Kawlpau hi le. Ei i tunna bangzah tua ciang a, i gikna bangzah tua te nih pen tua te na, tua khit ciang a BMI hong piangsak maw. Hi na tua pen, kei bang pen ka BMI, normal BMI pen 18 pan 25 maw. Hi na nidang a ka thau lai a kei BMI pen 32 bang a tung ei ve, tua pen overweight bek hi nawn lo, obesity a lut ta e maw. Hi na, tua ciang a kei ka BMI, tu laitak a ka BMI pen 23 le point dat tama cih khawng a om e, 24 naih dekdek. Tua ciang a normal sungah a lut liamliam phing kai ve. Tua ciang a a gawng lua hi nai lo maw. Nidang a hong mute na a thaupi a hong mu ei ciang a, tun ka kiam ciang a a gawng a hong mu ei ciang a gawng sa lua, a cina bang sa zezen maw. Cih dan hi na ka cih nopna ah ei BMI tawh tua dan a hoi khat leng maw. A chusa a ngi thei poh leng kuakua ina thau luate gawng luate hong ci uh hang a pen ei i lungsim a kizawh ding thupi lel maw. Tua le a tawpna penpen a khat pen kong don lo a, hih i thau luat mana maw, i lungtang pen sukha thei maw, i lungtang pen tua na, tampi tak i lungtang tunga maw, thi a muh om maw, hoihsak lo ci dan ahi pen, tua pen a man ma maw? Man lua, bang hang hiam cih leh i thau tak cianga pen i pumpi sunga cholesterol maw, a si dat, a si phong dat ci ding, a si dat maw, i si sunga, i si sung thau maw, cholesterol. Hi na hi i si hui tunga om a thaute, tuate sah tektek, sah tektek ei cianga, tuate a sah tak cianga pen i si hui i a vang a guau zah pen cinsak tektek, cinsak tektek maw. Tua a cinsak tak cianga pen, a neusak tektek tak cianga pen bang kingah hiam cih leh tuitu kingah maw. Hi na tuitu kingah, tuitu pen a pressure tam luat cianga tuitu kingah e maw. Hi na blood pressure kici ven maw. Hi na amah hi dan a phihsi muh tam luat tai cianga tuitu kingah hi na. Tua tuitu i ngah tak cianga pen i pumpi hi, i pumpi danga dang teng khempeuh a cin bek, a neu bek hi nawn lo hi na. I lungtang ah zong pen amah bang a sihui uh mai ve maw. Hi lungtang a zong tua sihuite zong cin thei tua, a cin tak ciang a cin tektek, cin tektek le pen na lungtui cawp pei, na lungtui cawp piat om thei maw. Tua hi na Mangpau ai le heart attack hong piang ta maw. Ci dan hi na tampi tak hi thauna tawh kizui a pen lungtang natna pen lungtang damlohna maw. Lungtang damlohna tampi tak bang hi a kizom thei hi ci. Hi ong en mimal khat kim tungah maw, nang i tha na piak nop ahi zongin a tuamtuam no na vaikhak nop maw, om a le tua ong gen, tawmcik khat ong gen lai aw. Ong en hi video en kha khempeuh pen hampha uh teh cin gen nuam ing, bang hang hiam cih leh kudan kuca a mate, hi dan a a tuak ngiat, bang hi a cawnyana a kizaih ahi lo mate, a taktak a en kha hi uh cin in a, tua mah banga en bek hi kei un la maw, kei dana, nidang dana maw, nidang huna kei dana thau luatna tawh kizui in a haksatna na neih uh a leh hi dan in a ang hih leuteh damdam damdam a kiam lel ding, kal khat a pong khat kiam leuteh lungdam ta, lungdam huai ta, bang hang hiam cih leh a kal kik ciang pong nih kiam ding, a kal kik ciang pong thum kiam ding, i hih loh sang hoih zaw. Tua hi ciang kei bang pen kha 9 kum 1 bang hun sawt kei ciang a maw, hi na lungkia lo ding in a hih suaksuak un maw. Hi na tua mah banga khat le khat zong tha kipia ni mate, hi na i kim i pam a ten zong tha piak siam ni cin gen nuam ing mate. Lungdam. Lungdam ei. Hi dan a ama i kum tampi tak maw, kha tampi tak bei a, hun tampi tak la a maw, ama i a piankhiatna a thu teng khempeuh, a sin ngiatngiat teng khempeuh maw, hi banga ong hawm sawn maw, U Kimte tungah, Nu Kimte tungah maw, lungdam mahmah ei. Bek a Topa thupha. Lungdam.